العزيز عبد الرحمن. Oui هاني تريقلته. يا ربي، بسم الله. به، apprenons à vivre ensemble. Enfin, Arlequin est heureux. Aujourd'hui, il a un beau déguisement grâce à sa maîtresse et à ses amis. نقص شوية في الصوت عايش ولدي. Amitié. Les vrais amis, pas les copains, ceux qui sont le sel de la vie, se comptent sur les doigts d'une main, ceux qui connaissent en vous l'enfant, avec ses pleurs et ses regrets, avec ses rires et ses secrets, sans masque ni déguisement. La force de l'union, donnons-nous les mains et dansons, donnons-nous les mains et nous aimons, donnons-nous les mains et chantons à l'unisson, donnons-nous les mains et rêvons un temps, rêvons. Voulez-vous? Les filles s'appelleront partage, les garçons solidarité. Violetta, aujourd'hui je fais ma rentrée dans ma nouvelle école. Je viens d'arriver en France avec mes parents. Je m'appelle Violetta, j'ai 8 ans. Je sens que les élèves regardent ma tenue d'écolière. Je suis la seule à porter une jupe plissée et un chemisier blanc. Ici, tous les enfants ont des habits différents. Monsieur Martin, mon nouveau maître, me conduit à une place libre à côté d'Adrien, un garçon qui a le teint très clair. Moi, j'ai la peau de la couleur d'une tablette de chocolat au lait. Autour de moi, j'entends des chuchotements et des rires. Mes nouveaux camarades se moquent-ils de mes tresses et de mes rubans rouges? اصحابها يتمنيكوا عليها، هي لابسه شميز في ال blanc كل شيء، يتمنيكوا عليها على الظفرات نتاعها و jupe وال ruban نتاعها الروج ها. وهي مازالت كي دخلت للمكتب في la rentrée de l'école وجات من فرنسا مع ses parents، مع بوها وامها. Je m'appelle Violette، اي جات لتونس. Je sens que les élèves regardent ma tenue d'écolière، يغزروا لها داخلين فيها. Je suis la seule à porter une jupe plissée، plissée معناها كلي مطويه، et une chemise blanche. Ici, tous les enfants ont des habits différents، عندهم لباس معناها مختلف، الا هي عندها لباس معناها موحد للمدرسه. Monsieur Martin, mon nouveau maître, me conduit à une place libre، حطها في بلاصه libre في الطاوله، côté d'Adrien, un garçon qui a le teint très clair، عنده الجلده فاتحه، انه يشبه لك. اغزر اغزر، يشبه لعبد الرحمن، يشبه لعبد الرحمن. قاعدة نسوق. آه يا محلى زينو، محلى زينو. قال يصفر هنا. مش اصفر كيفك châtain. J'ai la peau de la couleur d'une tablette de chocolat، هي عندها couleur اسمر شويه كانها chocolat. Autour de moi, j'entends des chuchotements، هكا توشويش، et des rires، وهما يضحكوا. Mes nouveaux camarades se moquent-ils de mes tresses et de mes rubans rouges? يضحكوا على ال ruban rouge نتاعها والظفرات نتاعها. À la récréation، في الفسحة، je reste avec Adrien qui me demande: oui, j'ai appris si bien sa langue. Je lui explique que maman était professeure de français à Cuba. C'est elle qui m'a appris le français. هي هذه أصلها معناها أمها كانت في كوبا معناها عايشة، وهي اللي علمتها، أستاذة متاع français، وهي علمتها اللغة الفرنسية. وكوبا هذه عرفتها فين هي؟ تجي في أمريكا الجنوبية، وهي بلاد معناها كلي تلقى فيها تنجم غابات ياسر كما غابات الأوزون وكل الحكايات هذيك، وتلقى فيها ناس ثوريين، معناها ما يتبعوش معناها سياسة أمريكا، يحبوا كان الاشتراكية. الاشتراكية شنو معناها؟ معناها عندك الحق في بيت واحد والكل فرد بيت وشهرية معناها تابعة الحاكم، وحتى كي تمشي تشري مثلا تشري بالطابور، معناها تشد الصف. تاخذ دجاج الجمعيه، ما حكينا على الدجاج، دجاج الجمعية معناها دجاج من عند الدوله، كل شيء معناها مقيد، فهمتش؟ معناها كيما احنا مثلا تحسب انت عندك دار وبنتي عندي دار ومي عندها دار وامين عنده دار وانا عندي دار وراجلي عنده دار، وكل واحد عنده شهريته ويعيشوا مرتاحين هكاكا، ما ينجموش يزيدوا اكثر من هكا، فهمتش؟ هكاك كيفاش الاشتراكيه. اما في الدول الاخرين معناها الراسمالية ينجم واحد برك يكسب هالديار هذم الكل، فهمتش؟ وهالارزاق واكثر واكثر، يكسب مكاسب ينجم حتى دولة كاملة يكسبها واحد برك، هيك الراسماليه، فهمتش؟ في كوبا هي اللوطه معناها في جنوب امريكا، باهي؟ معناها وكانوا ياسر تعذبوا في العقلية مع الأمريكان، حاولوا الأمريكان معناها كانوا يتحاربوا معاهم، حاولوا يبلغوا لهم معناها التفكير الرأسمالي اللي هو يعتمد كما قلت لك على الرأسمالية معناها وامتلاك كل شيء بلا حدود، وهما اللي ما يحبوش العقلية هذيك. هذاك علاش جرات حروب بينهم بين أمريكا، معناها أمريكا الجنوبية اللي فيها كوبا، كوبا معناها كانت تتعارك ياسر مع امريكا، تتعارك ياسر مع كوبا باش تكسبها العقلية هذه نتاع الراسماليه. به اش عندنا فيه؟ À la récréation, je reste avec Adrien qui me demande où. فهمتش علاش عندها لباس موحد؟ معناها احنا نلبسوا كيما نحبوا خاطر عندنا التفكير والتعليم الراسمالي، معناها تنجم انت تجي بلباس مذخم ياسر وغالي ياسر وغيرك يجي بلباس عادي ومعناها ومحدود الثمن وما يكلمك حد وما يقول لك حد. لا، هما يعملوا لباس موحد موحد خاطر دول اشتراكية الناس الكل يلبسوا كيف بعضهم، ما فماش معناها غني ياسر وقليل ياسر، فما الناس الكل يلبسوا مثلا tablier tenue موحد كيما احنا توا نلبسوا، رغم اللي احنا ما عندناش التفكير معناها الهكا نتاع كوبا معناها الاشتراكي، لكن نشتركوا في ان كي نمشيو للمدرسة ولا اي مكان كي من هكا نتاع عمل يكون عندنا معناها تابليه، معناها لباس موحد، هكاك تفهم معناها كل انسان فاش يعمل، ماشي المدرسة ولا في مستشفى ولا في اي مكان اخر نتاع عمل، معناها باش تنجم توضحوا اللي هو ماهوش عابر سبيل، ماهوش معناها براني على كل مؤسسة هذيك، هيك هو ولد المؤسسه، معناها هانو لابس الميدعه نتاع المؤسسة ومكتوب عليها اسمه المعرفة وهويته وخدمته وفي انا مجال يخدم فك المؤسسة هذيك، فهمتش؟ به. Puis je dessine mon île. به. À la récréation, je reste avec Adrien qui me demande où j'ai appris si bien sa langue. Je lui explique que maman était professeure de français à Cuba. C'est elle qui m'a appris le français. Puis je dessine mon île, هي جزيرة sur le sol. Quand je relève la tête, Adrien n'est plus seul. Une bande d'élèves. وقت اللي هزت هي كانت تفسر لادريان كهو مهتم بها، يا اخي اللي كانوا يتمنيكوا عليها جاو يجريوا باش يسمعوا حكايتها وهي ترسم في الجزيرة نتاعها نتاع كوبا. Une bande d'élèves de ma classe sont autour de moi. L'un d'eux me dit: et si tu nous parlais un peu de ton pays؟ واحد فيهم قال لهم علاش ما تكلمناش شوية على بلادك، بلادك كوبا؟ أني أنا حكيت لك عليها كوبا، وعلى ما أعتقد أنه في شمال كوبا ولا في شمال معناها أمريكا الشمالية كان فما الحبس متاع غوانتنامو، سجن غوانتنامو هذا للمعارضين متاع أمريكا والتفكير الأمريكي الرأسمالي، واللي هما يكونوا زاد في بعض الأحيان مش معارضين بالرأي أكهو، يكونوا معارضين معناها بالفعل، معناها يكونوا يرهبوا ويكونوا بالقوة وبالسلاح وبالإرهاب، هيكم يمشيوا لسجن غوانتنامو. خاطر إذا كنت تحب تقنع إنسان تقنعه بالحوار وباللغة، ما تقنعوش بالإرهاب وبالسلاح وبقتل الأبرياء. هيك علاش مشاو يتحبسوا في الشمال متاع افريقيا، يا ربي امريكا الجنوبيه. ووقت اللي جاء الرئيس الامريكي الجديد باراك اوباما هو نحى الحبس هذاك نتاع التعذيب نتاع غوانتنامو، نحاه ما عادش موجود ولات معناها السجون عاديه. وهيك اللي عجبني فيه، هذيك اول حاجه عجبتني فيه، معناها الانسانيه هذيك. Aujourd'hui, puis quand. Aujourd'hui اليوم، puis بعد، quand متى. به، والا راو كان جات الحبوسات هذيك موجوده، راو اللي خالفوهم في الراي مثلا ولا اي حتى يلفقوا لهم تهم، راو كل من بعد الثوره كل حشاوهم غادي في غوانتانامو، خاطر كان جا النظام معناها نظام مستبد وقوي، direct يحشيهم الغادي، مش يخليهم في مكان ومعناها ويقعد يتحاور معاهم، لا، direct يحشيهم في غوانتانامو. هذاك علاش عجبني انا الرئيس الامريكي، هو انه خلى مجال للحوار، تنجم تقول بين الرأي القديم وبين الرأي الجديد، وما كانش متعسف معناها في اتخاذ القرار، خلى المجال للحوار، وهذاك علاش كان وفاق بين معناها الرأيين المحايدين. ها، فهمتني؟ تمام ولا صعيب شوية؟ لا، ان شاء الله تفهم. J'apprends à connaître des phrases affirmatives et des phrases négatives. J'observe et je fais des remarques. Hein؟ هذه أمريكية. هيك اللعبة أمريكية هي. لا، هي أمريكية هي. هي اسمع، تو باش يجيك الحس الصوت وانت نقص direct. اي، الطفلة تتسمى أمريكية، أما فما أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية، هي تبدأ تابعة أمريكا الجنوبية كوبا، وجات تقرا يظهر لي في فرنسا وتتعلم في اللغة الفرنسية، أما أمها معناها أستاذة متاع فرنسية. أما نحب نقول لك حاجة عبد الرحمن، اللي احنا في إفريقيا، احنا في شمال إفريقيا، الحمد لله. معناها j'apprends à reconnaître des phrases affirmatives et des phrases négatives. J'observe et je fais des remarques. Violetta n'a pas beaucoup d'amis parce qu'elle est nouvelle dans sa classe. Elle est malheureuse. هي جديدة وما عندهاش أصدقاء معناها كلي مستانسة بيهم. Elle est malheureuse. كيما أنت مشيت عمناول للمكتب جديد وقلت عمناول من الأول كنت malheureux، malheureux معناها حزين، وبعد استانست بالأصدقاء متاعك وتعودت. الى الان ما عندكش اصدقاء؟ نحب كان نتاع صفاقس. متاع صفاقس تحبهم؟ باهي، حتى هما يحبوك، حتى متاع تونس تو السنة تحبهم زادا، يبداو عاقلين، تو يحطوك في قسم عاقل ان شاء الله. Violetta a maintenant beaucoup d'amis. Elle n'est plus malheureuse. نقص، ما هيش حزينة. نقص نقص، عايش وليدي. باهي. Il y a deux formes de phrases. La phrase affirmative. La phrase affirmative. باهي. Exemple, Violetta a beaucoup d'amis. La phrase négative. Violetta n'a pas beaucoup d'amis. Elle n'est plus malheureuse. Elle n'est plus malheureuse. ولات عندها la phrase négative معناها بالنفي، non، كيما non، فهمت؟ ولا phrase affirmative معناها فعلا نعم، فهمت؟ Violetta a beaucoup d'amis فعلا، و négative non، ما عندهاش beaucoup d'amis. Violetta n'a pas، تزيدها n ou pas، n'a pas beaucoup d'amis، ولا تزيدها n ou plus، n'est plus malheureuse، فهمتش؟ باهي. L'habit d'Arlequin. Le carnaval approche. Tous les élèves parlent des déguisements qu'ils sont en train de préparer à l'école et à la maison le jour du carnaval. نهار الكرنفال الناس الكل لبست لباس متنكرة فيه، كل واحد وش لبس. Ils mettront leurs beaux habits, puis ils défilent dans les rues en dansant et en chantant. كما احنا عندنا كرنفال متاع اوسو في سوسة، يلبسوا يعملوا déguisement ويلبسوا ياسر حاجات مزيانين نهار 24 ولا 25 جويليا، هكا ولا؟ ويشيخوا، ولا اوت؟ في بالي جويليا، جويليا ولا اوت، ما نعرفش، نسيت. اوسو أو يظل لي في اوت. Non non non، مش في اوت، جويليا، جويليا، نسيتو. ويعملوا فوشيك زاده، فوشيك محلاه، واحنا صغار ديما نتفرجوا يا عبد الرحمن، ونجم نشوفوا من الليل يبداو يحطوا لنا الفوشيك، ونهبطوا احنا لك الشط نتاع باب بحر ونغطسوا سقينا في الماء هكاكا، ويبدا الفوشيك هكا فوق الماء يعطي منظر مزيان ياسر، يا حسره. حتى لتوا زاد عملوا احتفالات، ربي معاهم، مزيانين ياسر. Arlequin, leur petit camarade, est très pauvre. Le jour du, euh, le Le jour de la grande fête, il n'aurait pas de déguisement comme ses amis. Il est très malheureux. Les enfants et la maîtresse se réunissent et parlent à voix basse. قعد كان هو من غير déguisement. قعدوا توا يتكلموا بصوت منخفض، ال maîtresse نتاعو و les enfants. L'après-midi, chaque élève apporte un petit morceau de tissu. كل واحد جاب morceau صغير، قطعة صغيرة من القماش، de son déguisement. Mais voilà, tous ces morceaux، لصقوا les morceaux هذوكم، القطع هذوكم، sont de différentes couleurs، من ألوان مختلفة. Comment faire؟ كيفاش نعملوا؟ Les élèves ont une idée، عندهم فكرة. Ils découpent les morceaux en petits losanges. ردوهم في losange، معناها كي المربع ما جاي بالطول. La maîtresse les aide à les coudre. يخيطوهم ensemble مع بعضهم. Puis elle fait un habit dans ce tissu multicolore، ملون، يعملوا لباس وثياب ملون. Enfin, les enfants fabriquent un beau chapeau à deux pointes، من chapeau بزوز deux pointes، زوز أركان من فوق. باهي. Le lendemain, la maîtresse et les enfants montrent le bel habit à Arlequin. À Arlequin, c'est son déguisement. «Oh», dit le petit garçon tout joyeux, «il est merveilleux. Je penserai en le portant que chaque morceau est un morceau de votre amitié.» المرة هذه محليه اللباس، عجبني نتاع Arlequin، وكل قطعة من هالقماش اللي خيطتوها لي هذيك عنوان المحبة نتاع أصدقائي، يذكرني بكم. Multicolore، ملون، مختلف الالوان. D'abord, tout d'abord، معناها في بادئ الامر، ensuite بعد، enfin اخيرا. به. J'apprends à conjuguer les verbes être et avoir au présent et au futur. نقص نقص. J'observe et je fais des remarques. Arlequin est triste, هو حزين. Il a de la peine, عنده هكا الكآبة. Ses camarades sont intelligents. أصدقاء أذكياء. Ils ont une idée géniale. عندهم idée géniale، معناها ياسر تحفونة. Voilà, Violetta sera une bonne camarade. هي معناها صديقة تحفونة ياسر. Elle aurait beaucoup, beaucoup d'amis. عندها ياسر أصدقاء. Ses amis seront gentils avec elle. تو باش يصبحوا طيبين معاها. Ils auront beaucoup de sympathie pour elle. يتفاهموا شوية معاها. به. J'apprends à conjuguer le verbe être au présent et au futur, le verbe avoir au présent et au futur. Je suis، هذا être في ال présent et au futur. في ال futur, je serai. Tu es في ال présent, tu seras. Il, elle est. Il, elle sera. Nous sommes, nous serons, vous êtes, vous serez, ils, elles sont, ils, elles seront. به. هنا j'ai, j'aurai, tu as, tu auras, il, elle, il, elle aura, nous avons, nous aurons, nous avez, vous avez, vous, vous aurez, ils, elles ont, ils, elles auront. هذا في ال futur والاخرى في ال présent الاولانيه، هذا نتاع verbe avoir. به. هنا في نقرب نوفيو. Matériel nécessaire: des papiers colorés, cadeaux, pages de magazine، ناخذوا اوراق المجلات، و des ciseaux مقص، une feuille blanche de couleur, une feuille de carton, de la colle ولصق. Coupe des carrés dans le papier coloré، قص كروات في ال papier coloré. Plie، وطبقهم، ces carrés، هالكروات هذوما. Dessine la moitié du papillon comme sur le dessin. اشتر ال carré نتاع الورقه ترسموا papillon، فهمتش؟ وتقص الورقتين المطويين هكاك وتلون البابيون كامل، هكاك يطلع لك بابيون كامل متناسق ومتوازي الجنبين، معناها متوازي الاركان. كيفاش معناها؟ ما يجيش معناها جناح اكبر من جناح، خاطر الزوز مطويين على بعضهم. معناها colle le papillon découpé sur les feuilles, la feuille, colle le tableau que tu as réalisé pour une feuille de carton. Ah. هنا باش نعمل لك هذه اي déclaration des petits amis des animaux. Tous les animaux ont, comme moi, le droit de vivre et d'être heureux. Je n'abandonnerai pas l'animal qui vit avec moi. Je ne voudrais pas que mes parents m'abandonnent. Je ne ferai pas de mal aux animaux. Ils souffrent comme les hommes. J'apprendrai à observer, à prendre et à respecter la nature et la vie. Aujourd'hui, Violetta reçoit des amis, Magali et Gisèle, pour le déjeuner. Sa maman a préparé une salade de légumes, un gigot au four et un grand gâteau aux figues. Mes amis vont bien se régaler, dit Violetta à sa maman. Elle se met sur les genoux de sa mère et l'embrasse sur la joue. G suivi de voyelle A, U, O, se prononce G. Exemple: gâteau, gomme, légumes. G suivi de voyelle E, I se prononce J. Exemple: fromage, bougie. شفت كيفاش؟ هذه ال G هذه تتقرا كي تبدا وراها معناها ال E وال I تتقرا J، فهمتش؟ كيما هنا fromage، اغزر هانو E ولا bougie، فهمت؟ واذا كان وراها ال A وال U وال O voyelle تتقرا g، gâteau، gomme، légume، فهمتش؟ هيك هي اللي لقيناها هنا في النص، ال G وال G، ها ال G وال G. هو مازال شويه هذا نكملوه. باهي، نكملوا صفحه برك هي كها. Page vocabulaire. Je forme un mot avec les lettres signalées. J'aime tous mes camarades. Première lettre, j'aime. Nous vivons ensemble dans la joie. Deuxième lettre, vivant. Je leur donne, première lettre, mon amitié et je reçois, deuxième lettre, les sourires. J'invite tous les enfants du monde à partager ce bonheur, à partager, troisième lettre. Je complète les phrases sur mon cahier par les mots P différents droits. Nous sommes différents, mais nous avons les mêmes droits. Vivons en paix. احنا مختلفين لكن نحترموا نفس الحقوق، اذا احنا نعيش في سلام. Tu peux écrire ces phrases sur un grand panneau et les afficher dans ta chambre ou sur un panneau d'affichage en classe. Un petit mot dans un grand mot. Mon oncle lit le journal chaque matin. Le journal, grand mot. Chaque jour, petit mot. Je vais à l'école. Je trouve le petit mot. La maman pardonne le petit mot. Son fils qui a fait une bêtise. René triche en jouant, mais il demande pardon à son ami. Hein, à son ami. Nous respectons la nature. Grand mot. Il faut avoir le respect des arbres. Le respect, petit nom. معناها تنجم تقول كلمة في grand mot ولا في petit mot، معناها فهمتش؟ Petit mot، فهمتش؟ معناها تكون كلمة طويلة وإلا قصيرة. طويلة journal، قصيرة jour، طويلة pardonne، قصيرة pardon، respect respectons respect، فهمتش يا وليدي؟ معناه ينجم يكون طويل ولا قصير به. Sophie est gentille avec ses amis. Elle leur apporte souvent des images, des poupées de tortues pour compléter leur collection. معناها Sophie est gentille, تحفونة ياسر وطيبة، et leur apporte souvent des images، تجيب لهم صور و des poupées، معناها عرائس، et des tortues، مش حلزونة، tortue هذيك، pour compléter leur collection، فهمتش؟ باش يكملوا ال collection. ال tortue ممنوع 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 صيدها لانها صنفة حيوان، معناها يلزم المحافظة عليها في البيئة. عرفتها ال tortue؟ اللي هكا تمشي في البحر وكل شيء وتبيض ياسر بيضة على الرملة، ها. ايواش به la martine ما نذبحوهاش هذيك، معناها اي حيوان rare. نذبحوها أما. ما نذبحوهاش. لا، نذبحوها. اه. نذبحوها. ليش نفضحوها؟ شو معناها نفضحوها؟ شبيها عبد هي؟ لا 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 لا، هيك نحافظوا عليها. باهي، pour chacun une bouche, des yeux, deux mains, deux jambes. Rien ne ressemble plus à un homme qu'un autre homme. Alors, entre la bouche qui blesse et la bouche qui console, entre les mains qui donnent et les mains qui dépouillent, où est la différence؟ La différence معناها إنسان يكون طيب و gentil وإنسان يكون méchant، مشوم. هيك هو، احنا عندنا نفس اليدين ونفس الاصابع ونفس الوجه ونفس البدن، لكن شنو الاختلاف؟ الاختلاف فما ايدين تعطي وفما ايدين تسلب، وفما معناها لسان يأذي وفما لسان طيب، معناها يعطيك الكلمه الطيبه، فهمتش؟ هيك هو الاختلاف. Le cœur trop petit، القلب الصغير، القلب الصغير به. Quand je serai grand, dit le petit vent, j'abattrai la forêt et donnerai du bois à tous ceux qui ont froid. Quand je serai grand, dit le petit pin, je nourrirai tous ceux qui ont le ventre creux. Si le pain manque et s'il fait froid sur terre, ce n'est pas la faute à la pluie, mais à l'homme, ce dromadaire qui a le cœur trop petit. معناها فما واحد يبدا قلبه صغير وفما واحد يبدا قلبه كبير. اللي قلبه كبير هيك اللي يعطي معناها ويصدق للناس، واللي قلبه صغير هيك اللي يفك وياخذ وما يعطيش للناس. Quand je serai grand, dit le petit pin, je nourrirai tous ceux, أنا نوكل العباد الكل qui ont le ventre creux، كرشهم فارغة. Si le pain manque et s'il fait froid, يبدا برد وما فماش خبز، ce n'est pas la faute à la pluie، مش معناها غلطة الأمطار، mais à l'homme، لكن غلطة الإنسان، ce dromadaire qui a le cœur trop petit، الإنسان هذا اللي معناها قلبه يكون صغير. Collection de Nicolas. وصلنا لهنا. آي ترى يا عبد الرحمن، ما تاكلش توا القش وهيك، خليتو لك الفطور الصباح، كلي فطرته مع حليب بقري تحفون وبنين، كاس حليب كبير presque نص لتر، وتوا باش نحضر لك شويه حوت كيما العاده و dessert ك وكل شيء للفطور. وتوا يا سيدي بالسيدة. انا عشان نمشي لعبد الله ناخذ كارت ابو 5000. به. ابو 10000.